Tell her how to say. One sip is over. Ngenxa yendikuthanda udlala ngami, ngenxa yendikuthanda udlala ngami, phinde ucela uxolo, ulicela kubani? Phinde ucela uxolo, ulicela kubani? Ngenxa yendikuthanda udlala ngami, ngenxa yendikuthanda udlala ngami. Xa udlala ngami mna nalo outi kokwenu kwaziwa bani bani. Ngoku kusemnandi, kodwa xa kukubi ngicela uzungajongi phantsi. Lo mntana undenza ilayithi, ndisebenzisa i-Android, yena usebenzisa i-Apple. Xa cinga ndicele bani, ngoku kubuhlungu ufuna uxolo lwami. Ngenxa yendikuthanda udlala ngami, ngenxa yendikuthanda udlala ngami, phinde ucela uxolo, ulicela kubani? Phinde ucela uxolo, ulicela kubani? Ngenxa yendikuthanda udlala ngami, ngenxa yendikuthanda udlala ngami. Undidlala like ibhola neshabalala, baby girl, amaphupha azoshabalala. Sithandwa sami, ndiyabona okuyonakala futhi le way ngathi sani yasibambabamba. Ndithi nami uyakhepha, baby girl, shaya iphathaphatha like Miriam Makeba. Ey, nabungandikhetha, kodwa kwabanye uyayazi bohlezi bethetha. Aw, noba ndingacela uxolo, ndiguqe phantsi ngelaa dolo, ndibe ngani ndiyaproposa, kodwa uzandibona bazawuposta babona unto entle. Aw, wena ntondami, every cold bless thanda into zami. Ey, bathi ugirl yena uthozamile, unguntonjamile yena ubabonile. Baby girl, don't trust me in, cela kulo ntliziyo ungandifaki in, noba ziyahlaba mazingantshoni. Ngenxa yendikuthanda udlala ngami, ngenxa yendikuthanda udlala ngami, phinde ucela uxolo, ulicela kubani? Phinde ucela uxolo, ulicela kubani? Ngenxa yendikuthanda udlala ngami, ngenxa yendikuthanda udlala ngami.